Tugire Kristo. Naganze Kristo. Tugire Kristo. Naganze Kristo. Tugire Kristo. Naganze Kristo. Bakunzi abijambo ry'Imana mwese muri muvukano wa restaurant Komera Kristo ni ubuzima mwisi bitagaragara. Ndabahaye amahoro ya Yesu Kristo aho muri komande z'imezi. Ndabifurije umugisha w'Imana mwese kandi ndabahaye ikaze muri mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Abari kumbonesha kure sibyo iseseshwa muri studio restaurant Komera Kristo ni muzima dufise umushitsi uwiteka, umushitsi w'icyubahiro Imana yaduhaye, umwana wa restaurant Komera Kristo ni muzima, umusore w'inguvu, umusore w'intwari, murundi yisobanukiwe, umukristo yisobanukiwe. None rero munkundire imbere yuko ndamuha akanya keza ngo yidodore, mbaze ndamwakirize igisabisho, mbaze ndamwakirize umugisha w'Imana imbere ko yidodora, hanyuma tukinjira mu mwanya wo kuganira gusesangura ibiri ku mitima yacu. Murabinyemereye? Turabibemereye. Imana ibahe. Amen. Nibaza ko n'abandi ba Kristo batobinyangira. None rero mukirutse imitima yanyu mwese dusenge kugira ngo dusabe Imana ibe kumwe natwe muri umwanya mwiza, kuko nta kindi kiduhuje n'ubumwe bushingiye ku kuri kw'ijambo ry'Imana. Dawa twese ubyagiye mu ijuru, turagushimiye cyane kuko uri Imana igira neza, uri Imana itabara, uri Imana inezereza ubwoko bwawe. Ni wowe waduhaye umwuka w'abazima Mukama, ni wowe watugejeje kuri iyi saha turi bazima, tubiguhereye ko icyubahiro. Ngushimiye cyane kuri iyi ngabire idasanzwe y'umushitsi waturongeje muri iki kibanza wenyine. Washimye ko tuba muri uyu mwanya Mukama, ndagusabe umumere umugisha, umuha amahoro, umuha urukundo, umuha igikundiro, umuha ubugwiza mu byiwe, umuha umwete wo gukorera mu buntu no mu butungane bwawe, kandi intambwe ziwe zose zo kuri iyi si azihererwemo umugisha ukomoka mu kiganza cyawe cy'ukuryo. Kandi twese ubwacu duhuriye mu mwanya w'ijambo ry'Imana turisengeye twisabira umugisha. Sengeye ubwoko bwawe bari ku mpande zine z'isi, baba bari mu gasho, baba bari mu bitaro, baba bari mu isoko, baba bari mu nzira bagenda, baba bari mu mabisi, baba bari mu buseruko bw'isi, mu burengero bw'isi, mu buraruko, mu manuko bw'isi. Aho hose uhageze amaso yawe, aho hose uhageze ikiganza cyawe. Mukama, uyu mwana wawe yuguruye iki kiganiro, muhe ibimwubaka. Turahamagaye amaraso meza ya Yesu Kristo ngo adutwikire, adutandukanye n'icitwa inabi cyose, aturinde kumaramara no guteterwa, ahubwo dukugwe ku citwa ikizingiti cyose. Duhabwe umugisha wo kuba imbere y'Imana, atuyitungane nayo dutunganirize mu byo tuyikeneye ko. Mutima w'Imana uri ingabire idasanzwe tuhawe bivuye mu ijuru. Ngwino kumwoza ku batumwa bugamira bakavuga n'abatashaka kumva bakumva. Ngoma hana mutima mwirano bane naje, ubane n'uyu musore, ubane n'uwari kuri kamera, ubane n'ubwoko bw'Imana uri ku mpande zine z'isi. Abariko barabyumva n'amatwi cyangwa abariko barabikurikirana n'amaso yabo bivanye n'aho babyugururiye baherereye cyangwa bisunze. Urakaza Mana mutima mwiranda kugira ngo akanwa kacu uyu munsi kabikaza byawe no mu butware bwawe. Ngwino wigishe ubwonko bwacu, ngwino duha amajambo mazima, amajambo yubaka isi. Tugaragare ko turi ambasaderi w'ijuru, tugaragaze ko muri uyu mwanya dukeneye kumenya ibyo dufasha kwisobanukirwa kuko urukundo rw'Imana rugwire muri twebwe. Urakoze ko wemeye kuza tukwakiranye n'agasekuje tuzaniye, kandi mu izina rya Yesu Kristo natuye amahoro kuri twebwe twese turi muri iri zamu, natuye umugisha, ubwenge n'ubutungane bidushware mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nuko rero nongeye kubashimira mwebwe mwakirukije imitima yanyu tugafasha isengesho, kuko hari abadakunda gusenga, ariko gusenga burya asenga uzi gusenga, asenga uzi akamaro ko gusenga. Gusenga ni itegeko, gusenga si igisabo, kandi gusenga ni ukuvuga iki? Dusenga nyene kugira ngo twuzure n'Imana, dusenga nyene nka kurya ifite uva mu mazi basi, niko natwe tudakwiye kuva mu masengesho. Nka kurya utuhagarika impemu zawe ukazibuza guhemuka zibiri n'uburu zawe zose, niko udakwiye guhagarika amasengesho ubwenge bwawe. None rero mwakoze mubere umugisha. Kandi reka rero nongerenze iburyo bwanje bikaze uyu musore mubona, ubwa mbere mbanze ndamusabe mu cyumweru ciwe atwidondore. Murakoze cyane kuntiza uyu mwanya. Jewe abavyeyi banyise
Bimenyimana Jean Baptiste, mu Kirundi ni Bimenyimana Yohani Baptiste. Naragerageje gutohoza igituma banyise iryo zina. Ubwa mbere abavyeyi banje n'abakristo, kandi abakristo basenga mu idini rimwe, dusenga mu idini rimwe rya Katolika. Rero mama niwe yambwiye ati yahora yumva umwiranda Yohani Baptiste bamuvuga ko bibi. Kwanza yumvise bamuvuga mu beranda, acavuga ati nanjye ndakeneye kwita umwana wanje izina riri mu beranda. Tugire Kristo. Naganze Kristo. Aha, ariko bavuze ngo ababyeyi banyise, hari abandi bakwise irindi none. Yumvikane ko ari Agaciro ngo ababyeyi banyise. Amatazirano bivanye naho ubugeze, naho ubaye, amatazirano ni menshi. Reka maze ntihagarare kuri iryo Yohani Baptiste ngo mama wawe yarashaka kwita umwana izina ry'umwana. Ubundi mu rubyaro rwa papa na mama ugira kangahe? Ngira inshuro ya 4. Mashimwe. Umwana wa 4 aba ari umwana yitwa Mashimwe, kandi bivanye n'igitigiri kiri imbere yiwe n'igitigiri kiri inyuma yuko kiri imbere ciwe baba ari 3. hari ubwo nk'uwa 4 imbere yiwe hari 5 cyangwa 6 biravana. Murazi ko byashoboka ibyago akabura umwana cyangwa akorokesha inda. Uwa 4 nyene imbere yawe nduwa 4 nta wavuye nanda yavuyemo barabikubwira kuri uwa 4 umwe babiri tutubana uvuga kuri Mashimwe. Uri Mashimwe kandi rero amaze ndakwibarize umuhungu wa Zakariya na Elizabeth. Mungu wa Zakariya undi Bibiliya Yohani Baptiste n'umwana wa Zakariya na Elizabeth. Ni na yahe matsiko wagize yukugira inyota yukugira umunezero ko na witwa Yohani Baptiste? Amatsiko ya mbere maze kumva nitwa Yohani Baptiste, naragerageje kuza ndatohoza ubuzima bw'uwo mweranda. Biragoye ko ndabubwira mugabo biramfasha kurondera Imana niho ingwa ndibuka ko Undi Yohani Baptiste amatsiko ufise nayo kumenya yuko umwana wavutse ku buryo budasanzwe. Kandi ibyo rero izina nabanda bibabwira, izina ni ikintu twambaye. Hari ibintu bibiri bikora ku muntu, ni izina n'icyandiko cy'impuzu wambaye. Ugiye impuzu nawe dupfa kugura mu isoko, impuzu ifise amabara, impuzu ifise urwandiko, ibifise igitongerero. Impuzu ifise amabara, impuzu ifise urwandiko, ifise igitongerero. Bugiye uciye ubwenge ari amabara y'impuzu utambara. Amabara ego ari ruvangatirane rwa amabara utambara yiciye ubwenge nawe isanga izimbutse bebasha amabara. Uza amabara ari amabara yahe umuntu atoshobora gukunda bivanye n'insiguro yahe. Ntureka kuyakunda komite ahubwo iyo yambaye ucuvugurutse igitekerezo cyane. Nk'umuntu ubona nk'uje inambaye uvuga ngo ni impuzu y'abapfuye, n'ibara ry'abapfuye, sibyo siko bavuga, ariko sibyo ntabwo n'ibara ryo guca bugufi cyo kwicisha bugufi. Nk'ibyo kenshi ndayambara ku munsi wa 5 kuko n'umunsi mba numva nyene jewe nyene ubwanje nahe mani tonjanja ubwanje nabishira mu ruhara nk'ijanja n'umunsi mba nciye bugufi cyane mbihamagara mu ubwo bubasha. Ariko umunsi nshaka gutwenga jahugira akanyamuneza ndabona umunsi wagizene ndambara ibara ryera, ndambara ibara risa n'ubururu, ndambara ibara risa n'iki. Ni kuvuga iki rero urwandiko n'ibara ry'impuzu sinje kwigisha amabara y'ibyo n'ibara ry'impuzu ngabo ni mu bimbaza ikindi kintu byije mwana uco bimbaza no bose. Ndakubaza akabazo gatomwe none ko nkunze kwambara ntware ndayikunda. Ntware ni sonorite urya ntware ni kindi kintu. Ntware n'ubudangago benshi bazi ngo ntware n'umubabaro no uzobyiweze n'abasaserdoti basinga mu karurero usanga umwambaro wo bafise nk'ijye mwambaro amasutani ni ibara ryera n'igirabo. Hari sutani tukora bafise, hari isa n'umuhondo bafise, hari yaruje bafise, kandi yaruje n'ikintu gitangaje kuko Kristo murazi kuyo kandi arabaye mwambitse.
ibara ryirabura ni umwambaro w'icubahiro kandi si ku bagabo gusa no ubona nk'uko twebwe mu Burundi umukenyezi yambaye yaberewe usanga apfusa imvutano sibyo njya cerekana umunsi mukuru abarabona usanga ari kanzu yirabura ico bita ngo ni abaya abaya Igiswahili ni cara abaya nikuvuga harimo hasheriko nikuvuga rero baragirabura uri kunda ujye buri umuntu yiyemera uri umuntu yiyemera uri umuntu yiyumva si ukwiyemera ubwirasi hariho kwiyemera kwirata Bibiliya iravuga muri mwene Sirake ngo abantu batatu bateje isoni n'aba Razira tubwira Razira ari wari kuri kamera natubwire ni bande mwene Sirake avuga bande umukene yirata umutunzi yishimye tamasamba mwene Sirake nukuvuga iki rero ubundi iyo wambara baragirabura ntubura umukene yirata kandi ntubura umutunzi yishimye no basi ni bwa bukomezi bwo kwimvuka vuga uti handi naho ugera mu kibazo naho ugera mu ntege nke vuga uti kuko Uwiteka ariko munati basi nijya muri itsaye ndavuga ngo kuko umwami Imana zontabara nico gituma ntamara uvuga uburi umuntu yiyumvamo imbaraga ku buryo uvuga uti nikigaragaza cyo gomba kuntsinda uri wa muntu naho bugwaye ni wiheba ngo yinge urire ugire vuga uti nyuma y'ingwara hari ubundi buzima ubwo n'ubukomezi burya uburi umuntu yiyumva yiyemera bashe yiyemera uvuga uti sikenje cyose gikwiye komitana ngatangaruke kuri Yohani Batista ubundi yo witwa Jean Baptiste abantu bitwa ba Jean Baptiste babyumva ubutegerezwa kumva ko uri hejuru y'abandi tari hejuru y'abandi ngo bakandamize ngo bacinyitse uri hejuru y'abandi ngo bafashe gufata inzira kumenya ikitaraza ikibaraririye ubafashe kubimenya kandi uburi umuntu akaze ko Yohani Batista yabwiye ngo mwabana b'incira komaza ngo tubiganze gute mukubabwira ni hari umuntu winje bajeje mundi Yohani Batista ukadeka muvyaka kwitwa Yohani Batista akaca kudekesha bakwica abategereza kukureka ukamenya ingene resolve ibibazo byawe ngene utora igisubizo cy'ibibazo byawe umva rero na yawe nayo nisanzwe bimenya Imana biracari mu ibanga ry'Imana Yohani Batista wibuke ko yabatiririjwe mu nda ngo Yohani Batista nta muntu yamubatirije ryabaye ibanga rya Bikira Mariya agiye Yohani Batista Bikira Mariya afise yasamye inda Yohani Batista yaramaze amezi 6 mu nda Elizabeth kuko isama giwe ryaherewe se Zakariya kuri altare sibyo nukuvuga rero Yohani Batista kandi Yohani Batista bashobora gutorana umwuga wa se ugakawuhinyanyura ubu Yohani Batista wabye wana so umuguruguru ubwiza ko umuguruguru mugokamenya ngira nizo natora nibyo none bisanabyo niyo babiri byo tereke kuko si generation mugabo biza kubabyo iyo witwa Yohani Batista comportement zaso ukabona zimeze nabi ubwiriza kuzibatuzako ubwiriza kuzitandukanye nazo na mama waka aci ubwenge cyangwa yarabyigishije ko nawe meje atigishijwe ategeza kubigutandukanye nabyo mugabo ikintu ciza cyakozwe na papa wawe utegereza kugikora mugabo kakinyanyira ubundi buryo hariho grand frère akunze kuvuga ngo umuntu azotorana ukuntu papa wacu yarameza azobahiriye kumbure nkika nanjye mfisemo amahirwe ngo yo amahirwe uko niko kuci numva iyo nsiguro bihuye n'ibyo uwo mu grand frère ahora atubwiye ko niko kuri kuniko kuri biba bihuye donc ukomerera kungabire ya papa ukomera kujya kuvuga ngo Yesu Kristo ubona ko ari waje gukoreza FM wacu Yohani Batista ni kurundi rwego kandi Yohani Batista ibyo bimenya Imana ryawe buriya ziriza gukurikira kuko uzamana ibanga ryawe n'Imana ko Yohani Batista buriya nk'umwakarure nakubwiye ko atigeze abatizwa no kuvuga wavuze ngo twese mu muryango turaba Kristo b'Abakatolika ariko buriya namura ba Kristo b'Abakatolika ikindi kintu cy'umwihariko ni nkuko usanga ngo abavyeyi bawe ubigishije ngo tanga icicimi cyangwa ikiriki batogikora mugabo ugasangura gitahuye uragikoze batayikoze no kuvuga uri Umukatolika mugufisa akantu k'umwihariko kawe n'abavyeyi bawe b'Abakatolika kandi utose mu maberebere ya mama wawe kandi utakuye kuri papa wawe
Nuvuga Yohani Batista bimenya Imana. Yohani Batista afise ibintu byinshi cyane. Abantu bitwa Yohani Batista n'abanyamahigo. Mugabo benshi ko batabigendera. Ubundi wende intege nke zawe n'ubukene bwawe ubweza gusengera ku izina ryawe. Sinayiko ndigisha amazina. Umeze neza none. Ndashimye. Umukama guhumugisha rero umva ko wanawutoranye guhera ku izina wiswe. Amen. Nuko rero nongeye kuguha ikaze kandi tuganire ambwira ko ariko umutima ambwira amatsiko ufise uyumva gute uje muri studio restaurant Komera Kristo ni muzima rya mbere uyumva gute Nukuri ndanezerewe cyane nahora nkunda kuvuga ndi kure mvuga ati Grande se abantu ngira no muri Komera Kristo ni muzima bamaze kukakumenyera nakunda kuvuga ngo grande sere tutabonana ndi kure mugabo no munsi nishikiye ubu rero ndiyumva nisanzuye komeza wisanzuye muri kwa mukuru wiwe mushiki wiwe mukuru amukurira numva kanyamuneza ntangere mbishimye cyane natwe turishimiye kukwakira no kukubona amasomo yandi bunde yawo abana ba restaurant babo barerewe muri restaurant Komera Kristo ni muzima tunzinanye mu majwi tukamenyana sometimes ariko ama profile yanyumaze kuyabona kwishira babonye ndabamenye none rero nanje nishimiye kuba waje ukahagera no kuri mande bigoye mugisha nta kigoro wagize urakaza neza amen yego urakaza neza ho rurotoza uri kure bimwe mu byo bise ku mutima niki mu bibazo bise biri ku mutima wumva ushaka kubaza ushaka ko tuganirako no munsi mfise indoto sinininya iri hagati na hagati nibanza ko ari nangufinya iyo ndoto siya nayirose hirya bucarejo iyo ndoto nagumye mvuga ati Imana yamfasha nkayirotoza ntayanditse turi kumwe ari mbi atari mbi gusa nibuka ko mwatwigishije ko indoto iyo ari yo yose ari nziza ari mbi ukirota senga Imana uyibatuze ari nziza ubwira Imana izokubeko nk'uko wayirose ari mbi Imana yiguhushanya nayo icyo rero nubwo ntaramenya ko ari nziza cyangwa ari mbi icyo nico nihutiye gukora gusa sinzi iyo ndoto sinzi ko ari mbi sinzi ko ari nziza nizeye ko ari yari yose ari nziza turayihamagara ikoreka amen uhure nabyo by'Imana ashaka kubwira ari mbi ubundi ndoto Imana niyikwereka iriya na activity kiretse gome ari indoto biba byatanguye kuba mugabo n'umwami Ezekiyasi Imana yari yamaze gufata umwanzuro yatuma Isaya atagenda mubwira uti genda urage hamuve sikwako urupfu ari rwamaze gusinya mugabo Ezekiyasi kubera imirimo yakoze kumenya ubwenge kutapfuguruza umuhanuzi kwihererana n'igi kutaciga itandaciriwe igombe gwitandaciriwe Imana yamukura ku urupfu so indoto iyerekwa ubuhanuzi ni Imana ibishaka ugira icyo ukoze kikubeko cyangwa ugira icyo ukoze kikubeko urumva ugira icyo ukoze ugikugweko mugari kibi cyangwa ugira icyo ukoze kikubeko mugari kibi bisaba ubwenge guca bugufi basi iyo ndoto kaje na barankunda kurota inyuma y'izamu rya saa 9 mugari iyo ndoto yaje imbere bavuga hagati ya saa 7 na saa 9 iyo ndoto uko ivuga nuko je narose abantu benshi sinzi ko navuga aho inswa ndavuga inswa narose indoto y'inswa narose mbona ngo inswa ziko zirarara rero hari ukuntu ngo navyutse hanze ngusanga ahantu hose mpunyoye mbona inswa ari nyinshi nije nari nzutse je nyene nta nabandi abandi bari basinziriye mu bisanzwe kuko hari mwijoro ngo nko mu masaha 9 gutyo mu masaha y'ijoro nyene hajya abantu baba twawe n'agatiro ngo nzutse ngo ndaraba hose ngo mbona ibiswari byinshi ngo ndaryoherwa cyane
mvuga ati reka nze kubyura bene wacu hariho batoyi banje bari basinziriye kujya kuntu nyene usanga nyene wanezerewe ikintu ngenda nyene n'umunezero mwinshi ngo nze kubavyura izoswa ndagenda ndabavyura nabavyuye hajya nyene dutanguye kuzitora je sinatora je nari mu kanyamuneza gusa nguma kuzibona nguma nzunguruka ndababwira ngo mutore ngo ngaha ni byinshi je ntariko ndatora nguma ndabegeranye ndababwira ati ngo ngaha kujya kuntu ubona nyene ibintu bishashe ukaguma wumva kanyamuneza je sinatoye gusa naguma mbonye uri ahantu zitari nyinshi nca ndamubwira ati we kuri hiyo ingo hano ni byinshi biro naciye nikangura yo ngeze mbona ndahantu inswa zitanguye kugabanuka mugabo bagitora nca hari umuntu nahamagaye uwo muntu sinabonye ko ari mwene wacu nuko atari mwene wacu yari karatora ahantu nyene zaheze mugabo mbona handi zikiri nyinshi ca ndamubwira ati ja hariya ati ngaha ntubona ko atazi hari rumwe rumwe ca ndikangura urazishimana nshatse kukubwira ntaco ariko ikibiketse ngo kandi uzi kuyiswa arakanyama kandi inyama ya mbere idatera indwara ikintu ca mbere kuba zifungura ugiswa n'ikintu ca mbere gifise amaproteine menshi kandi atama konsekanse arimo kubera uko zibayeho ibyo zirya bitandukanye n'izindi nyama buriya si mu bwoko bw'inyama zera rero mbe ndaryohewe iyo ndoto ni nziza kandi akwibwirira bibiri ninkubwire uhavuga ngo nibyo nose muri data miriwe mbishije kamwibwire bibiri kuko buriya ikintu cya mbere kizokoreka ko wagize umugisha wo kumenya idato y'umuntu akiri karavuga wumva ubuzima bwabaye muri bibiri ugacamo n'ikimana yashatse gushikako buriya igihe cyose mu indoto iyo nsomye indoto nkuko nkisoma wowe uri kurayivuga cyangwa ije ndiko ndayisoma cyo gituma nange indoto ya audio kuko indoto ya audio bicayisa ko nkoresha ubwenge bw'iwanje bwandita mu mubiri bigasaba nuko nkoresha ubwenge bw'ugaruka kurezona kuciwa mugiye ndiko ndasoma ubwenge bwanje buri fixe kuri ico kintu mugabo kumviriza n'ikintu kintu uvuga ngo we ndiko ndakumviriza face à face nagize amahirwe bitandukanye nuko niba ndiko kumviriza audio ya mukuru nagize amahirwe ikuvuga ati urumva wowe wabaye umuhesha w'umugisha kandi buri yuzi noba haba harimo umuvumo koba iyo uzinoba we ukazinoba wewe mba wazinoba wakumubwira abantu ngo banobe sinigeze mbona ntamuhesha w'umugisha n'igihe cyawe cy'ubutabazi kandi uzotabara menshi amen urabyumva navuga ko n'umwana wa kane ni mashimwe burya Yuda ni wowe wenyene Ruben yuri yuburiri bw'inshoreke yasi arakizira icyo kintu gushikaho n'inyuma y'imyaka amajana n'amajana Musa ariko araheze yavuze ngo Ruben ijyaho Yakobo ariko araheze ngo mugabo Yuda icyaha yakoze ciyo Bibiri iravuga muri Yeremiya 10:1 ngo icyaha cya Yuda ngo gisa n'icyandikishije ikaramu y'icuma ku kabaho ngo mugabo nzo muharira ibyaha byo byose nawe yakiriye ntoranwa yiwe akayigira umuhwayi nukuvuga iki usanzwe uri umwana w'umunyamugisha mugabo yindati kwegaragariza ati umugisha urawufise uri muri wo uri mu gihe cyawo kandi uzobera umuhesha w'umugisha benshi niyo mpamvu wowe utatoye sibyo kuko wowe iyo utora ubundi gihe cyose mu ndoto ukoze ugize activity ugize touch niba hameze kuba mu buvumo iyo utora nk'ubukazoni uri ko wegeranye ibisho byari gusigura kurafise umugisha mu guzobononekariramwo Mwami wa mbere w'Isirayeli yarafise umugisha wo kuba umwami atowe n'Imana mugabo byarangiye Imana yicujije gituma yamwitse kuba umwami mugabo Dawudi yakoze ibyaha byishagira intege nke cyane yasambanya muka Uriya yica Uriya urumva nyene n'ibindi bintu ntarinze kuvuga buryo umwami Sawuli nimwibaza ngo kiretse kubabaza Imana kugambarana Imana ngo ikindi kintu yakoze koze cyacu bwiwe ni gusa kuyagarako
no kuvuga rero uri umunyamugisha ko utabihagaze ko reka nakubwira biravuga mu babe bakabiri kigabane cyo ngo Eliza avuga ati wo n'umurongo wa mbere umviriza ijambo ry'umukama nguko uko umukama avuze ejo nk'aya mango ingero imwe y'ifu inoze izogugwa ishekeli imwe ingero zibiri z'ingano nazo zigugwe ishekeli imwe kwirembo rya Samariya urumva ko ari mu karere k'inzu ka ubaye sibyo ntiwarinze kwangara ngo nduge imisozi kandi ubahaye kwandura iswa ushatse urazigurisha ukaronka amafaranga iswa ushobora kuzikoza ubugari iswa ushobora kuzifungura zonyene iswa ni ikintu kidatera ingwara n'imwe nazongera mugabo ndabizi nazongera ubwanje mugabo ndabizi ko baziki naretse kuzijya kuko nyene iwacu mu ntara y'iwacu no hejuru iwacu atabihari rero bundi narasuzubura kera bazijya mugasanga nabihenze rwose maze kubona amateka y'iswa Mwejo nk'aya mango ingeri imwe y'ifu mwintwazaga umwami yaje yifadikiza yishura uwo muntu w'Imana iti naho umukama yo kugura amadirisha ku ijuru ubwo ibyo bintu byoshika Eliza avuga ati uzobibona n'amaso yawe ariko ntuzobijyako nukuvuga uzopinga ubuzima bwawe uzopinga impanuro muhaye cyangwa inamumugiri azohagirira ingorane ico kitima reka ibina naho ndeke kwirwana gusomera uraja kubyisomera ariko ijambo ryanshituye rikanzana muri indoto yawe muri sibyo ni jambo ngo kandi nibizoshingira ku buhangange bwawe ku mashuri yawe no umurimo w'Imana kuri wewe ngo mu gwinjiro gw'irembo hari abantu bane bagwaye imibembe babwirana bati mbega tuzoguma ngaha gushika dupfe tuvuze tuti twinjire mu gisagara kandi naho nyene hari inzara tuzopfirayo tuvuze tuti tugume ngaha naho nyene tuzopfa ubu ingo tuje kugwa mu icumbi ry'abanyaramu niba tureka ngo tubeho tuzobaho niba twica naho tuzopfa umva kutegeza ko umuntu w'intwari baraheza barahaguruka ku kirengazuba bagenda ku icumbi ry'abanyaramu bashitse ku rubibe rw'icumbi ry'abanyaramu babona nta muntu n'umwe ariho umukama yari yatumye mu icumbi ry'abanyaramu humvikana umurindi w'imikogote kuvuga ko ari ikintu Imana igambiriye gukora muri wewe ndakubwira impamvu ziziswa ndakuzanye muri iri jambo ngo babwira abana bati umwami w'Isirayeli yaduhereye abami b'Abaheti n'abami ba Misiri kugira ngo badutere baciye bahaguruka bahunga ukirengazuba baraheba amahema yabo amafarasi yabo n'indogobwe zabo icumbi barisiga uko nyene barahunga kugira ngo barakora ubuzima bwabo babantu bagwaye imibembe bamaze gushika ku rube rw'icumbi binjira mu ihema rimwe bararya baranywa baraheza batwara ifeza inzabu n'impuzu baja kubinyegeza barahindukira binjira muri ndi hema batwara ibyari baja kubinyegeza hanyuma babwirana bati dukoze ukutariko uyu munsi ni umunsi mukuru ni umunsi w'inkuru nziza nitwanuma tukarindira ko buca tuzoronka igihano umunsi rero tuje kwibera by'igisagara tubimenyeshe abari aho bavuga bati twinjiye mu icumbi ry'abanyaramu ni kuvuga uzobandanye gusoma ni kuvuga abanyamibembe habaye ijwi ry'ubuhanuzi rya Elisa sibyo ni nk'uko nawe woba uyobora umutima w'Imana ufise ijambo ry'Imana gusoma ubutunzi bugaragara sibyo ufise ijambo ry'Imana gusoma ubutunzi bugaragara kuko iswa ni ikintu gifungurwa kitarimwe n'umwana w'umuntu ni Imana igera igihe sibyo sisezo ni Imana igera igihe ikazirungika mwakujya ko mu gihe cy'ubugaragu abatajya akanyama bagashikira ni kuvuga rero iswa kuburyo ari ikintu gitangwa n'umugisha n'Imana abantu batarinze gukoresha amaboko kugira ico kintu kihabe bisaba urukundo rw'Imana rusemuwe z'Imana naho kugira ngo batore izoswa byasagere very yo muri amigidara yawe bwongo bwawe kandi ucuraza n'ibigungana iryo teka ntiwavuga ngo manze nandure ahubwo urababwira ati nibuhabwe baraheza barahabwa ubyumve rero ko uri kubura inkuru nziza ubyumve ko uri gufasha abantu kugabana ubyumve ko iki gihe urimo ni igihe cyo kugaragara nk'umunyamugisha ibyo ngibyo ndiko ndabikuguje ngo ubone ngo abana gutyo biri bushoboke gute Yohani Batista yicariye ngaho bimenye Imana ndi umusore nk'uwo ekada kuvuga ijambo ry'Imana riri muri wowe ubutware bw'Imana ni nk'uko zitarakinuka kuvuga ijambo ry'Imana akazi ry'Imana ariko wumve ko umugisha w'umugisha ku muryango wawe wumve yuko uri umugisha w'umugisha ku gihugu cyawe ndetse no muri restaurant komera Kristo ni mazina amen igihe rero nico amen komera kwibanga ubwira Imana ati ma ubwo buryo bwiza bwo konere ku bwoko bwawe aho butoriswa ntajya kwa Musa Mane hashira amafi ngashira yiki Musa atavuze burya byari bigoye ko babona igitangaza na kimwe ahujya kwa Musa kujya kwa Elisa umvere ko rumwe mu b'Imana ishobora kwifashisha kugira ngo ubwoko bwayo buhembuke amen urabyakiri cyane nanjye bikotiye ko mizina Yesu Kristo bikubeko murakaze cyane
twese duhembuke Imana ibikije murakoze cyane. nta yindi ndoto none Hari indi ndoto, ni indoto ya mushikanje. Mushikanje hari indoto yambwiye cyane, ndamubwira ati nzoyikurotoretse. Maze kurotora iyo naciye mvuga ati iyi ndoto ni nayirotoza niya mushikanje nzoca ndayirototsa. Mushikanje yarose ngo abona ngo inka iriko iriruka ku bantu, nawe nyene ngo ntiyariko iramwiruka ko wewe ngo yarahagaze ahantu. Ahagaze ahantu abona ngo inka ngo nyene nguka runiniya, ndetse yanyereye urunyereka no muri telefone nuko ntafise ntuze atandungika ifoto yabo. Uruka runiniya rw'ibihembe nyene vyigonze ukuntu. Ngo wewe ngo arabona ariko rurabirukako, ngo mugabo we ngo ntiyirutse, ngo mugabo ngo acaragira ubwoba bwinshi, ngo acarikangura. kubona ingiriko irakwiruka ko ariko ni bibi, kubona ingiriko irakwiruka ko ubundi inka iba nziza iyo uri kurayikama uyagaza uyiragiye uyishoreye cyangwa uyiyoboye ugendera imbere yaje igendera imbere yawe. Mugabo iyo ubonye ingiriko irakwiruka ko no kuvuga iki kiba ari ikintu kibi cyane. Ni ukuvuga kuko ubundi inka ni umugisha ku muntu, sibyo? Umugisha rero inka imaze kumubwira ko iriko irakwiruka ko biba bisigura ko ishaka kukwica. Bitandukanye nuko wowe uyiyoboye cyangwa uyigendeye imbere ikazi gukurikira, kuko urumva ari abahunze wowe mugabo ntiyahunze. Rero naho atahunze uko ni kwagutimbisha umutima wawe kubera ikintu runaka, kubera ubutunzi runaka. Ni ikintu kibica, ni gutimbisha umutima kubera ubutunzi runaka mugabo atari bwo butunzi bwawe wagenewe. Muba ari nk'umwana w'umukobwa akarota abona, reka mfatire ku muhungu kubera harose umukobwa. Muba ari nk'umwana w'umuhungu akarota abona inka imwirukako. Ni nk'uko bari umwana w'umukobwa afite indi mindset, ikindi kintu agomba kuguhisha. Swate ko atabyara bamukuye mu gitereko bagizene, mugabo agaca kwiruka akakwereka igikundiro kinini cyane, mugabo hari ikindi anyegeje muri we kandi kizokubabaza. Umva ko ari utombi cyane. Ni kuvuga ni umuntu abagaragara nk'umunyamugisha, umuhesha w'umugisha wawe, donc ikintu cy'umunezero. Mugabo hari ikindi kintu aguhishije, hariho impamvu ariko arabigiye, ariko arazibira mu bisanzwe ntuze fose yiwe cyangwa nk'ubu reka ndaguha nk'akarorero ukaba ari nk'umudandaza, sibyo? Mugahurira mu rubanza n'umuntu mukamenyana mukana adresse, wa muntu agaca aguma gusera kumva zikura umudandaza umunsi umwe agomba kubwira umugenzi azokujya ideni rinini yakandi atazokuriha. Yagiye mu bugenzi nuvuga izira mu bwiza mugabo agambiriye kuzosiga kuba baci azira mu kintu ciza mugabo harimo ikibi iyo n'ingiriko irakwiruka ko bitandukanye n'imbwiriko irakwiruka ko. Imbwiriko irakwiruka ko biba bisigura ikintu umuntu atakamara afise kandi agomba kukwimba no mu mitsi akabubwiwe adashoboye kwiprena charge. Nk'ubu yaba ari nk'imbwa ariko iramwiruka akaba ari nk'umukobwa, abasiga ko ari nk'umuhungu, sibyo? Ariko amwiruka ko ashaka kumusambanya gusa mugabo atasezo muri azo gusigana umubabaro. Ariko inkiriko iramwiruka ko ari umukobwa, ashobora kuba ari n'umuhungu adashaka kumusambanya azomurongora mugazomurira mu rugo. Umva ni ikintu kibi mugacihishije mu neza, amuvuga uti ubu ni wewe ibi ni ibiki. Mugabo yari imbwa abazoguta mwifire ukagira n'umubabaro, umva nta neza n'imwe abazoguta mwifire. Ukurumva ugiye kugorerwa mu rugo sico kimwe no guteye ifire ba uri kurabyanariza umenga sico kimwe mugabo ujya kuja kugorerwa mu sezerano vuga ngo tasezerano raja urumva biratandukanye gose. Bitandukanye niyo ubonye ingwe iri kikwirukako aba ari umuntu w'inkazi mugabo agutegera ku curi, hari icyo ushoboye okay, atacyo ushoboye arakurya. Bitandukanye n'ingwe, ni ukuvuga ikintu igihe cyose ubonye inyamaswa ikwirukako uvuga rero nk'ari nka mushikawe akabona inkiriko iramwirukako, aba ari nk'umuntu agomba kumumenesha ibanga nk'akarorero, agomba kumuhombya, kumumenesha ibanga, kumubabaza, amusigemo igikomere, amusigemo igihemu. Indoto ngubundi ngaho ucumubwira niba ari ngombwa karaba umuhungu baba ariko baragenda nabwiriza kuba itantive
hama nimba ari umudandaza abantu biba ariko baragendana nimba ari nk'umukozi wa leta umuntu aba ariko aramusaba ngo mwavaritse urumva uri nk'umukozi wa leta ukaba uri nk'umuntu ariko aragusaba ngo kwavaritse ugaragara abwira turumva nzo gusorera cyangwa umuntu ariko agusaba ideni ngo urumva ngo je nzo kungukira ngo naye ngo ufite aka business ntukiteho akagusera akagusora akagirana kumba arabizi neza ko atazoyaguha ibyo ariko araguha nawe uzobyivutsa ngo cyangwa uzobigira mu mwana uzobikomereka ikintu kibikosa ari umuntu wawe unashaka kugusukamo n'ingwara akagutega umutego udashobora kwikurayo kuko aza nk'umwiza aza nk'umuntu ameze neza basapana umwiza umwijima no aza nk'umuntu w'umutima mwiza w'intungane mugabo ashaka kugushira mu ifire y'ubuzima avuga ati hani mugeza mu rugo nzoba mvirivuye abari wa muhungu ushaka kumutora akavuga ati jewe n'ukuri na wundi jewe no gushikana mu rugo n'ubukobwa bwose n'aya masware n'aya maboite de nuit asubira n'ibiki kumbi ni wa wundi niwe nazo gusiga mu rugo akagenda mu baex kugirana kandi akazana n'ubwiza akazana n'igikumi akazana n'ikintu kibikoze mvara basi n'umwuka w'ubwiyorobetse ariko si n'ubwiyorobetse kuza bushingiye no kubujyana kuyibatutse ndota nawe mubwiye namubwiye ati imisi yose urose uzohore uca ubibwira Imana bisambutse ari byiza kuko ntubuzi wumvise rose ibisa na byiza wewe wumva nyene ko ari byiza uzoce usenga uvyereke Imana ibi bintu ndose ko ndabyirose ko cyane ndabirose ku wundi bikaba ari byiza mbona na jewe n'amaso yanje ari byiza ndagusavye bizobe nkuko nabibonye ariko ukabona ari bibi Imana ntibizobe byanaciye ndamubwiye rero nzoca ndamuroto nzomuheye audio ayumvirize nzomuheye ibiganiro acumbirize cyose uzokimuhe abyibatuze ko yige arabe abantu biganira umuntu cyane cyane burya kenshi urotiro sindoto igaragaza ku wundi muntu w'umugenzi wawe bishingiye ku muntu yakiriye amarangamutima yawe ari mu marangamutima ya muntu wemera wiyumvamo ntaba ari umuntu uko arenganye nciye yawe aba ari umuntu ufise mu marangamutima yawe hamuwerutse wigeze kumbwira nanofatira ku cyuyu munsi mu gihe ko n'ufite niwe muhari wo muri Kiliziya Gatolika je nakuze nagiye mu mihari myinshi mugabo umuhari wagiye ku numvise unyatira n'umuhari w'abaskuti ariko wagiye mu mihari myinshi nkiri mutoya nagiye mu mihari myinshi birashoboka yego mugabo se iyo mihari myinshi nayijamo kubera ubwana sinagiramo indagano kandi sinari bwafata ingingo none imihari wagiye mu niyawe jewe naragiye mu mashone shate ndagenda mashone state waragiyemo naragiyemo shone state ni miere di monde naragiye no mu ngendanye aho nari nkiri mutoyi nari nkiri gatoyi nari nk'imyaka nko kugera ku myaka 10 mungendanye naragiye sagara yenzo mu Eucharistia iyo egagenda bizibyose nabaye coordinatrice imyaka 3 naje nabaye coordinateur iyo turi kwikare yacu itwibutsa amategeko ko twoyakurikiza yose twaba twaramukije nabo bagize nuko Kristo yabidushinze rambe ngendanye mwese rambe mu Burundi kwiragira ibihugu byose nuko Kristo yabidushinze akidutanguza uyu muhari nari Kristo yawutangije hari umuvunyi wabo gusa nta historique y'imihari inzi keretse badenipo yari umugabo
nakunda cyane utwana dutoye amaze kubibona yaciye afonda abaskude afonda abagide wavuze abagide kubera urumugi yorororo ariko baryo narumwani matrice gecho nana ariko matrice narumwani matrice Jesse narumwani matrice gusa narakunda keshi na wasanga ndi turiko turagira animation hari ukuntu twagira umuzinga abaskuti niko bakora je rero wasanga nubwo baba batanga ngo mbumu animatrice sinabona indirimbo imwe canke zibiri cyangwa narafasha abandi kugira morale kugira baryohe warugenda mu makambi hari kambi twigeze kugira kambi y'umugera nawe fin de juin le 22 février papa tabyibuka nado musaza oya akaranga mutima k'umuhari ntigashobora guhera nubwo nk'ubu anje navuga ati mu muhari ubundi nk'umusaza kubona je sinkitonda cyane mugabo ariko ndaguma ndabikurikirana ndiye foroma ndi documenta cyane cyane ku bigezweho Scuti courtois courageux accueillant le scuti Emira natire au service de développement. Reka rero buriya baskuti burya bafise ingabire n'ubutware buri mu zindi mbaraga gusa baskuti bamwe bihuje n'ijambo ry'Imana gusoma Bibiliya burya bahindura isi cyane kuko abantu ijya ntuze revertiscout ni franchise développement pirate ngapire turabona nabo ngapire tesinzi ukuntu nene bane boya yishitsemo yani orabe oya kubera none ujya muvunyi w'abasaveri bari bafitaniye ntuze imigenderanire bari bafitaniye ubucuti charité toujours abasaveri ni charité toujours uko ni bisose natwe toujours prêt à servir not servir only prêt à servir ico kintu rero cyankoze ku mutima nigeze no kunakivuga turangandikira ni box prêt à servir Dieu l'église et la patrie et ma patrie ico kintu naco wati ico kintu Bibiliya icubaritse ko nyene ico kintu kigeze ko ukibuka ko wacindaga je caniburaho urazindagana burya ikintu kidukorako wagiye gucindagana ufise imyaka ingahe cyangwa mu wakane je nacindagano bo nara depoje candidature niga mu windu barayirofiza twekera barazirofiza uvuga zirofiza jewe kanze bariyefiza aho buri nje bacebye twe hariho condition uvuga ku ishuri bararaba imyaka ntibarabaro kompeta y'ukuntu wewe witaba muhari baraba igihe umaze mu muhari je no kuvuga niga mu windu niho nari nkishika mu windu urumva se bwamare umwaka kuri etablissement nubwo nubona rakorera kwanza abaruveto ntibari bwakomere cyane ico gihe no kuvuga ariko wari mu ruveto oya Jesse nari mu ruveto nanicatse kuvuga ati iyo mba ico gihe base nabanje kuba mu ruveto bari kuhavana bavyemera ntibari kuyirofiza iyo candidature mugabo kubera je ntabaye no mu baruveto kandi nkaba ndi urumva umwaka se bwaho kwize mu muhari ntonda mu muhari mugabo narakunda umuhari ku buryo bwuko jewe nkishika naciye mpoza candidature ukuvuga candidature mengo twazigira hajya tumaze niwe sinari mu gitogo kwishuri wawe kuri lise wiga mu biga je niga kuri lise nagiye mu gitongo nagiye mu 2008 kuko nagiye mu kucira mu 2008 nanje niho muri 2009 niho napoza 2008 niho napoza candidature neje si wanari kandi hajya gusa hadominigana wanje nibyo kuja kwigisha ruwanje gutaza wanje masikrisari ukabujya n'umwana narakunda ko ari n'abaruveto nigeze gura uniforme nigeze gura amafaranga yego twara duto mbwa twari duke mugabo biboneka ko tudafise encadrement
mugabo nanje byarananiye ko nafite imyanya mike nge twigisha dusubirayo nikuvuga ari weekend naca ngenda mu masikristal gutanguza rwanje mugabo ngakunda umuhari ariko ngabiburira umwanya kuwa Mungu wasanga ndi mu mburi no mu bisomwa zo kwiparuwasi rero ico gihe kandidatire barayirofije narazi narababaye cyane kuko narashaka nyene kuba kwiyumva nyene kuko hari ukuntu utaraca promesse wumva ubishaka wabona nyene abandi wumva ntiwisanzura nyene ngo umve ntiwaba kwanzura umuskuti ashitse kono nukuntu urabona kwikara ukuntu twatonda ku ma branche je nari urumva ko ncamba hariya media branche hatangura abaruveto hanyuma aba éclaireur hanyuma aba troupe hanyuma abaruti urumva nabona ndi hariya kuko twe n'abaruveto bari bahari ico gihe sinabiryohererwa ko nari inkuze kandi ico gihe baca barayirofiza narababa nuno munsi mugabo mu mwaka ukurikira 2009 naciye nsubira gupoza kandidatire baca barayemera uwo mwaka baca ndagira indagano bashanze gende indagano nico yavekeraga aho rero ga uri mwisengero ufashe idarapo ry'igihugu n'iry'umuhari kandi uri imbere y'abakristo waraciye tuteme oya ugiye indagano iyi promise itandukanye na tuteme rero ndashaka ndatumiye ba Kristo muri kuri kamera umusaje azoja ngatwara ibyo abaskuti ubakisi je wamwe Imana yoba nk'abaskuti batanu bisobanukiwe sibyo abandi ibintu by'ubujyaje bikini biki ko kubakisi buriya gwa Gasore ravuze ngo vous nous jugerez à nos actes et votre satisfaction sera notre fierté siberiema sumusaje nta muntu numwe yoba intwari ngakujya burya umwari w'abaskuti urarera mugabo gusa akantu wabuze nakantu tubuze hafi twese muri Ecclesia Catholique nakantu kukwijukira cyane rya pureté ujya bwirana rya sainteté sibyo nukuvuga ubundi baskuti nk'ubu je ndiko ndabigeye bazanye burya twebwe ntitwaguze badupanga ngo baruveto ngo ba éclaireur ngo ba troupe n'abaruti je bimaze kuza ahubwo byanjagariye mu bwongo umva bagashaka twanyime nk'akadumudumbi nk'uku nkumva birambabaje ubundi nari niyumva ubundi je mu gusanzwe muduto ibintu binini ibintu byagutse ibintu bigitse numva birambabaje nukuri batatanguye ko ntakazi ico gihe nukuvuga rero kandi ko ntakaza byari bigoye hano n'abandi mu mwari kuko n'abandi active boss waburi kirumara kizigenza mu isa ndabizi ko ndibize je ubundi ahantu ndi mbashaka muri kintu kandi kigaragara ko ari kintu nakoze sinzi kuba mu akazu yazi simbikunda ikintu nta kirimo nagikunze sinkirimo singikunze mbwa ngirimo ngikunze ngoma ngikore n'umutima waje naho ushira mu rubanza kwawe ukambwa uti uri muri service egare ko bagoma bambara ukambwa uti uri muri stock egare ko atawumbora ukambwa uti uri mu gikoni egare ko ntambara neza niko bimeze nuko nukuvuga rero wana gwa Gasore ko yavuze ngo vurujije hano sakte nuzeya ngo fondateur w'abaskuti Robert Baden-Powell yaravuze ngo va do quitter cette terre ngo tâchez de quitter cette terre allez rendume que vous avez trouvé nukuvuga gerageza Yesu zoyive kuyigize neza gusumba uko wayisanze sico bisigura ubundi mu majambo rusange cyane gerageza isi ikibanza urimo ubuzima urimo ndubusiga uko wabisanze ahubwo ugire bwiza ugeranije no ko wabusanze nusanga ugwango zana urukundo nusanga urukundo zamura ikindi kintu kandi buri ikintu kiza kubwira umugenzi n'umuntu azogusanga utwenga gasiga utwenga gose mugana gusiga utwenga nk'uko waroshe nagusiga utwenga uko yasanze utwenga wose umugenzi akagusigushya apfuye voilà akagusiga kuvangira ibyo nibyo nkunda kubwira abasore n'abigeme nukuvuga rero nk'uje uyo ndibutse indagano wose ico kintu kigeze ko mfata ndi mu baraho sinzi ukuntu nabyutse rero burya rero bya bari kintu mu position gusenga nzabyiweze no mu biganiro bya Komera Kristo ni muzima
mu gusozera ndiko ndavuga ngo hobe musango kunyene umva je barandemye je naciye promesse n'imfise imyaka 13 nca toteme mfise imyaka 17 umuhari ukurimo aho ukuriyemo usa n'uwawuvukiye voilà ni kuvuga je nk'abana tuvukana nk'uwo petite sœur Theodosie yaca promesse yo mfata imyaka 4 n'udufoto twiwe yaciye promesse yo ngagusa ico gihe twebwe n'abakobwa baca toteme ubibaze ko twashobora kwiyangaje guca toteme turi 30 kuma etablissement lycée kutire na college tukazica turi 3 canke 4 toteme jewe toteme n'uyu munsi trace yayo nico kintu mfise sinshobora kwambara imini kwera toteme apana kwera bukirisi kwera toteme ingoni zayo ibyo penepo sari ico byanyubatse mu buzima nagiye mbaho byandishije amakuba ku buryo bwuka makuba adashobora kugutuma umene ibanga uzije ku rugo nagubatse kubera toteme naciye imyaka mike nagubatse mbikubwije kuri cyo sindiko ndabesha kubera ubundi byo batwigisha ni ngamba z'igisirikare mugabo byatwigisha gukomera kwibanga gusumba gushishitira umubiri mwirarira ryawo ugomba guhoroshwa rero ye nibutse ngo umunsi umwe narigeze kuryama kwicara ndi ku gitanda mbyutse sinzi ukuntu nari nawuzitiro mbona isaha kubyuka gukora akazi ndimo barabuzima bwatangure komera Kristo ni muzima ndabyoga ni kwigane twasenga ngo numva umuka usenga nje ndapfukama ku gitanda kandi mbere gitanda ku gitanda ndavuga ntari ndisengesha nagize navuze isengesho ry'abaskuti niko sinaguhenda ari mu 2021 au Seigneur Jésus apprends-moi à être généreuse à te servir comme tu le mérites, à donner sans compter, à combattre sans souci de réussir, à travailler sans chercher de repos, à me dépenser sans attendre d'être récompense, que c'est de savoir que je fais ta sainte volonté. Amen. Baptiste amubwije kuri muri mose nari mu isengesho rya public isengesho ryanje n'isengesho ry'abaskuti narindi sengesho nta mwaramutse Maria ibyo ni ibintu biza narindi sengesho nta dawa twese uri mu ijuru ibyo ni ibintu biza uko dawa twese uri mu ijuru ndayitanguye mbagiye gusenga byinshi kuko ngivuga ngo dawa twese byagiye mu ijuru zina ryawe n'ibyuba mbanza kurizana mu boro nkarizana mu bege byo bwanje nkarizana na nimbabazi nkarizana na nimo nikuvuga mbangiye mu kwagura sibyo je vous salue Marie nikindi mugabe isengesho ry'abaskuti ndavuga nariraje urumva 13 ans kandi ubyibuke yuko gushika meza amashuri nari ngifise science ya religion kandi ubyibuke yuko atamukristo yari nyigije si patiri yarushe kutwigishije mu gimararo kubera ko cyari baze ngene twamuta ngo patiri yarushe nikatwabwi nikuvuga watwije ijambo ry'Imana na trace yasizemo mubikira twigije ijambo ry'Imana ndi muri cycle supérieur ndi muri suko muri école sous convention catholique y'ababikira ye muri secteur za mushanje na trace yasizemo yasizemo trace yo gusoma Bibiliya mu gifaransa gusa ujye uje kurana muri salo ku meza hari Bibiliya y'igifaransa uvu umwanya wanje ndi yayere kuko naba ndiko ndigisha ndahicaye gare ko ngene ntwaye byose Bibiliya cyangwa gatono byose kunzenya amatara nikuvuga ikirebo mugabe iryo jambo kubera ubutunzi burimwo mukama makuba intungane umbe kugukorera nk'uko bikwiriye nk'uko bibereye ato servire comme tu le mérites umbe gutanga narinze guharura kuko ibyo fise ni wabimaye kameme natakariko umbe kurwana ndisunze ko nje kuba baracaye gutonekara kandi umbe kwitanga amodepasse zatandete ndari ndiri yizindi mpera ariko kubumuka bazima mfite ubundi ni jambo ry'Imana isengesho yo na mutima w'Imana naravuga ati none se uyu mugabo yazanyira isengesho rikomeye cyane rishingiye ku bishobisho nakigigomana ribizi ubundi nasengesho wanashaka rigira ikigigomana mugabo ari isengesho basusanga urivuga mugani rikabura ubwonko bwawe nukuvuga isengesho ry'abaskuti Seigneur Jésus Wachebukarana yandagano kochungutimana yanje bifatanye sur mon honneur et avec la grâce de Dieu moi Anita you Baptiste je m'engage ni jewe nyene à te servir oyanda bivana à servir Dieu
l'église et ma patrie gukorera imana ishengero n'igihugu canje et à observer fidèlement la loi scout atagutiriga nataguhemuka loi scout nayo ni ikindi kintu niyi la loi scout servir Dieu igizwe n'ingingo 10 ariko irafise umutwe wayo loi scout ni loi de servir ni yubakiye kugufasha c'est la loi de servir mugabe gacigirwa n'ingingo 10 izo ngingo 10 ni zose zubatswe ibidukikije abagenzi n'ubundi inshuti. Le scout est courtois courageux et accueillant. Le scout sourit chante même. Yoni ntuze yanje. Am fox stoïque ujya kura muri dictionnaire. Stoïque ujya kura ofisi y'icyongereza. Stoïque ujya kura muri dictionnaire ujya gusanga ari kereke ukerekine. Le dictionnaire y'igifaransa ndayifise. Ndayifise la stoïque là. Le scout sourit et chante même dans les difficultés. Stoïque, masculin et féminin identique. Insigne ya mbere, philosophie, qui aborde une réalité douloureuse de face, sans chercher à l'éviter. Wow! Déroulé. Kandi ubona ko ari komedi, igundi ni komedi. Kandi sengiriye. Izina ni umuntu, ariko abaskuti nabo umuntu tumwana. C'est celle qui pratique le stoïcisme déroulé. Le dictionnaire la rousse, dictionnaire France. La rousse, kuko la rousse je niyo nayisomye muri kambere. Ariko birasa niyo déroulé gukurura ibintu. Ngora kandi naco kigize cy'umuntu ari izina basi stoïque. Stoïcisme déroulé. Celui seul qui sourit, qui chante, même dans les difficultés. Umuntu atakunda guseda kugira ngo yiyorohereze. Ubundi ugiye kubira kandi no kandi ibyo bavutse. Umuntu atakunda kurekura ibintu kugira yiyorohereze. Kandi ubwo nibwo buzima bwanje. Naho ababaye akomera kwishezerano kugira ngo agere kuco ashaka kugeraho. Voilà rero byose tubikoranije usanga ari byo twubaka mu buzima. Noneho n'igiki cyakubatse mu maskuti gushika uyu munsi. Ubwire ubundi nicyo nabishaka kubatsa mu umwari w'abaskumuri wa eklezia n'igiki cyakubatse. Ikintu cambere cyanyubatse nuko umuhari w'abaskuti harimo inyigisho nyinshi mu bisanzwe ni inyigisho ndende cyane. Nibutse babumbo uramukije kuvuga nyine harimo inyigisho nyinshi abadasigana inyigisho zose z'umuhari ngaha zirimo nta kintu na kimwe aha byose ni inyigisho abadasigana burya baragira twe ngaha ko hariho droit bavuga ko nabo bagira ubugororotsi bw'umuskuti nabo bagira ngo twe mugabo baranatugira ngo ariko ubu kandi umengo baratandukanye abo ngo twe turagorora neza n'ibizita ega mugabo byose bishije bisigwa byose byose bifite ico bisigura muganiro. Ikintu ca mbere cyatumye novuga ntigeze nibuka nuko umuskuti ni umugenzi w'umuntu wari we wese kana ka umugenzi kudukikije
nanye ndakunda ibiduhigi ndakunda kuba cyane cyane nko mu kanatire aha urakoze ubu naho uyu munsi mbona uri umusore yisobanukiwe niko tuvuga mu Kristo n'ibizira yisobanukiwe ikigayi yawe ni iyihe umuhamagaro wawe umuhamagaro wanjye muri ubwo buto bwawe muri ubwo butwari bwawe umuhamagaro wawe ni uwuhe umuhamagaro wanjye ikigayi umuntu basi ni ikintu yipfuza mugakimufitiye akamaro gifitiye akamaro umuryango wavutsemo n'igihugu camwibarutse ndetse na eklezia mwibarutse mu buryo bw'umwuga niyo ikigayi basi iyo uyikoze neza ugira umusaruro kandi wubaka izina kuri iyi si ukazamura icyubahiro c'Imana Imana ikagumisha umuhamagaro jewe mfise ni uwo kuzoshinga umuryango ufise umufiyanse ntawe mfise amahogane banyandikira tamurondera amahogane banyandikira kora kuri telefone ego uwiga bwa none Imana ni bwebita bo icyo ni ikintu Imana izoguha kuko yarakigusezeranye kuva ukiri muto ariko muri iyi minsi ushobora ko mbona uri umusore ufite akazi mwino minsi nta kazi mfise ndashomereye ubundi ikigayi y'umuntu ikora mu buryo bw'umuhamagaro ariko burya mu mihamagaro dufise harimo n'ibikorwa umuhamagaro wawe muri activity mu bisanzwe n'ibikorwa ndakunda kunyonga imodoka cyane ndakunda ibintu by'ivyuma nico fere mekanishe ibyo bintu ndabikunda iyo ndiko ndabikora nubwo ntuba ndiko nkorera amahera ndabikora ndyohera ushaka kugendesha imodoka ari zo mu bwoko bumwe murabyumva abantu mukeneye abashoferi bisobanukiwe batari njyanje nkunda kunyonga imodoka nini bisikaniye ndabikunda ibimashini imodoka nini ndazikunda vraiment rero abazifise batujya kara batubwire ndiho ndabishoboye gerageza kandi ushobora gukorera mu mabarabara yose yego kandi ubifitiye permis de conduire n'amakategori yabyo umva ko muri komera Kristo n'ubuzima dufise abasore biyemera gato ndacagaruka ku muhamagaro wawe sibyo n'ubu uye niki usaba Imana uyu munsi urifuza kuzoshinga urugo n'ibyo urabitegekanya urabibona ariko urifuza ku rugo rwawe niki usaba Imana mu rugo uzokubaka niki wegizija ku mwana w'umukobwa ushaka ko azokubera mama w'abana bawe azakubera umugore ukamubera umugabo mu bisanzwe ku maguru yawe kuko ibi bintu n'uburenganzira ubutunzi bwa mbere Imana yahaye umwana w'umuntu n'amahitamo ikintu cya mbere cyo gushitura ku mwana w'umukobwa nkunda zero ibyo sinovuga ko ari ibya mbere nabyo nyine birimo mugabo si byo bya mbere jewe mu bisanzwe ikintu cya mbere ubu nshyira imbere ni umwigeme yubaha Imana ibyo bindi nabyo kumbura Imana irabikurongoza ukabiraba bikuryohe bihuye nuko wiyumva kuko ibyo nabyo Imana ntipfisha ubusa wanashaka nk'abagabo Bibiliya iravuga ngo noza n'umugore ugasanga muri we ntakikunezera kiriyo ako mwirirwa muraryana mwicana izo mu ngweje ibyo bintu nibyo ego biri muri Bibiliya kwere none hajya ushobora kurongora umwigeme muri kinezero muri ni ukuvuga ugakurikiza amategeko asabwa ni ukuvuga ukamwemeza imbere y'amategeko ya leta ukamwemeza n'amategeko n'imbere y'amategeko iyi eklezia bivanye n'aho usenga hanyuma muri icyo gihe inyuma yaho atakindi kintu muhoye ugashobora kumwandikira none nubona ko babata mu ngo nuko bica bakabica nuko ibyo birabaho rwose none je hari ikibazo nama niyumviye none aho muri Bibiliya bashatse gusigura iki kuko bavuze ko umugabo sinzi ko bavuze umugabo ko bavuze umusore
arongoye umugore agasanga muri we nta kimunezereza kirimo arafise uruhusha rwo kumwandikira ugwete bwo kumusubiza iba none aho ikintu bashatse kuvuga ko uvuga ni hano umugabo ubundi abagabo mukunda icyubahiro bigero usanga umugore nawe afise umuvumo w'agashinyaguro nta cyubahiro usanga ukunda isuku mugabo icyo gihe nawe babisigura ko ufise umuvumo kuko ubundi umugore nawe ubishatse kumwigisha wumwigisha icyo umushakamo wowe nyene ubishatse wokibiba muri we mugabo mu gihe nawe ufise uwo muvumo biba bigoye ingene umwihangana rero Imana igacivuga iti hako muri ko murajyana mutumira amashetani mu bitara byanyu mwandika urwandiko uvuga uti simwemvamo mwana shaka nasanze ari kode Imana yateze abagabo kubera iki abagabo nabo babindyarya afuma mukubita afuma mutuka afuma girane niyubahuka kumwiryoka itatarigwa namushengeza muvuga rero ni nkuko Imana yoba yasamahane guhora mu manza guhora mu guharira guhora mu kubwiriki none utamukubisuka utamwirukanye ugaca umukubira nk'umu numva ngo hari umugani nkunze kumva bavuga ngo zira ngo bwaca ngo zika urya ni muvumo mubi kuko bashobora no kwicara urya umuvumo muvanaho nibake burya birekonsilia iyo barajyana nibake birekonsilia burundu ahubwo babingare bose umugabo bwacu nari ndagusiza abana barakubona umugore nawe ati nanje ndingaba akabingare gasanga umugabo n'umugore nk'ugenda zagwa n'abagore bose bashuru bamaze imyaka 30 batasangiye igitanda kandi nta muntu bategetse bahukana bari mu nzira ahubwo n'umuvumo urenze uko nta kwidegembya nta mutekano uvuga uti ntanga gutaha aransabye umutwe none kuba udafise umutekano vomye ko ndagusigiriye inzu yawe ndubwo n'ubugugu umwe bushingiye ku matungo agaragara cyo ni kibireba ngara kandi bavuze ngo umukobwa yubaha Imana bwa mbere niki n'ubuhe muco wakwereka ko umukobwa yubaha Imana kuko burya kubaha Imana niki umuntu ashaka kuba yihebeye atayubaha ashaka kuba aramusangiza atanga ukaristiya atayubaha nigiki bikwereka kuko kandi ikindi naco umwana w'umuntu ni magarama ashobora kuryama akomeye bukera bakavyuka yapfuye burya nika ashobora kuryama ari mweranda bukera akavyuka n'umupagani akavyuka afise umwuka wo kuraguza cyo gusaba mu bisanzwe ico kibazo kiragoye kwishura naje ndavyumviriye nubwo ndakunda kukivuga ndacerekeza ku Mana kuko twebwe abantu tubiba amagara make ndashobora kuvuga umukobwa yubaha Imana ugasanga ndiko ndamuraba nkuko mubivuze tubiravye n'amaso je ndavye n'amaso yajewe nk'umuntu biragoye ko ndabitora mugabo kumbura Imana yoyo umuntu ayitwisengesha ati wewe mpa ubona nkuko umbona na jewe azomfasha kuguhesha icubahiro mu rugo rwanje Imana kumbure irashobora kumva iryo sengesho nayo ubundi biragoye kuvuga ngo uyu mukobwa ngo arubaha Imana ngo wowe biravye n'aya maso ko no munsi urashobora kumubona yubaha Imana kumbure haciye nk'umwaka canke imyaka 2 ugasanga ivyo wabona sivyo ubundi urugo ruguhishura uwuri ntabwo rukuzana mu kindi kintu gishaje mugabo rero mwiri ngaho gatoyi nk'abasore n'abigeme ariko ni mukwiye kwitwararika burya nta bintu by'amabyera umuntu ashobora kuba mweranda mugabo agahinduka utabizi cyangwa ashobora kuba umugome ubundi muza agahinduka utabizi sibyo ni ukuvuga iki nta kintu cy'amacera mugabo iyo umaze kubura umuhungu yisobanukiwe cyangwa umukobwa yisobanukiwe ukabwira Imana uti ndagusabye urugo ntumufashe uzobukoze nujane nirarira ngo twagwe n'umukobwa usambanye ngo twagwe niki keshi Imana nukuri Bibiliya iravuga muri Matayo 7 ngo ntabwo Imana woyisaba umukate ngo guhe ibuye cyangwa isaba ifiguhe inzoka ngo mwebwe bantu bukwemera guke ngo mwebwe bantu mumeze nabi ngo muzi guha abana banyu ibyo babasabye ngo tata ni wato wa mutima wa mweranda bamusabye no kuvuga umutima w'Imana harano gucana ukavuga ati ngo umukobwa nawe ukayibona cyangwa umuhungu ukayibona ko afite intego yo kugutamuca sibyo ari umutego naguteze dabwa ni gute ubona umukobwa yubaha Imana ubundi ugomba gupima uko yubaha Imana ari imitego mugenda mutegana mu gupima kwa ubundi bisigaye ubonye umuntu kandi rego umuntu ahuye nawe
niyo ariko aravuga umva umufitiye urukundo ukumva nk'ubu sinzi nk'ubu nigeze bwanino ubwira umenye ko umukobwa gukunda ntuzomwereka ibyo ushoboye uramwereka ahubwo ibyakonanije urabe kwagoda kuko hariho priority ari ikintu utegekanya ku buzima bwawe umuhungu uko abashoboye kuriha inzu niburi agashobora kuriha rasiyo basi umuceri n'ibiharage n'amakara siko miliyoni 3 bisigwa ko umugore nawe nimba akora uca mutegekanya mwe byo kugwara imanza twatune tuntu no kubika uko buri gihe cyose uzokora ukora ngurye unyu uryame gusa ntusevenge ntubiyike uzomenye ko uri mu mupfu ubuzima dukwiye kwirata sibyo nukuvuga iki rero mugategana imitego gusumba urumva urupfu twapfishije ugwaruka rw'umunsi n'uruwe ya umuhungu agomba kwerekana ko ashoboye kwambara ibintu byose yamari smart mugobwa ukongera si byiza foke yiri umuhungu yisobanuke one day utega umutego kabutari n'umusambanyi ukamutega uho rero mubyeyi mubyicira ku matelefone kabutari umusambanyi ukamutega utejera ku ifoto yawe gusa nubona yibotse kwigwara umukobwa uzomuhanura uko akubwira none nibyo kubaka ntushishikire ngo winginge ngo uvuge ngo napfuye ndagize no wonge uzashaka ifoto yawe nari dukundanye nabyubahuka cyangwa no ariho ngibyo abasi ushaka gupimira ko umuntu yubaha Imana ugi intege nke no gusuzuma Imana biratandukanye ibyo rero iyo mubyitayeho bamwe mu byitaho muri abasore mukabyitaho muri abigeme tuzogabanura ibikomere kuri mwebwe kuko igikomere cyose cyose kirababaza n'igikomere cy'urukundo niki nicyo mbona babwira ndatangara cyane umugore ananirwa n'umugore akiruka mu rundi nuko bagabo ko burengera birore nukuvuga igikomere cy'urukundo ni ikintu kibi mwirinde ibikomere by'urukundo muri iki gihe cyane cyogira kunda umuntu ubanza umufate nk'umusista wawe umufate umugenzi wawe kuko urukundo ruri gutatu urukundo rw'abavandimwe urukundo rw'abasenga rw'umwuka akaba n'urukundo rw'umugabo n'umugore buryo urwo rukundo rwari rukwiye guhereza kubera iki n'ubundi Imana muzoragana imbere yayo ubwa mbere niso Imana si so wawe none si so umugore wawe cyane so ni so ikaba na so yumvikana ko gatoyi umugore uzomukunda kubwa ari umugore wawe mbwa n'igihe uzomukunda ari mu ntege nkeyi kubwa ari umwana w'Imana ari mushikawe amuvuga uti nawe ngushira abyumvise dawa twese ubyagiye mu jusi matari 6 amuvuga uti nawe ngushira kuko angushira hose Imana irakumbatsa cyo gitavuga ngo ikorera umusaraba wawe wazuzungurikira ataheza nzemiwa tegekanya kugira mu rugendo rw'urukundo rega nshaka kuzobigisha nzoyo mu rukundo kwigisha abatumwe bikomera Kristo ni mutima ko mu mategeko y'urugo rwanyu burya kwinjira mu rukundo mu gihe cy'ukoreshanya no Kristo burya bifise ntabwo zitatu kugira inkondo ari zitatu ariyo kumenyana mugatera ntabwo kuba bavandimwe kumenyana ubwa mbere kumenyana mugatera ntabwo kuba ba Kristo mu Kristo n'ubundi ubwa kabiri kumenyana mugatera ntabwo kuba abavandimwe ubwa gatatu kumenyana mukagira ku rwego rw'umugabo n'umugore yandi mutangwe gucana mukaganira mugategura ati mugerane ukamufatisha sorti mugana mu mutera mufata sorti uwo munsi nyene fa kumutora kanimera hano uguti tuzohurire ryari handi no banza mu Kristo nkawe mu Kristo munyuma mu bavandi hantu ushaka kumufasha akagufasha ushobora bana kugutera ku butunzi ngo girike mu gombi bikeneke no bugene ntabwo kizatsigisha Chenda zitse urazitse genda zitse yendose noso girose no mugazirimbitse nkuko rukundo rw'abasenga none ubona abantu bako baririmba hamwe baririmbana bateranira kandi bagahebana nurabona abantu baririmbana akaja kuresha umupagani yasize umukobwa baririmbana nagoro ufise amakondisyo mbundi bibiri irabivuga ukuvuga nk'ibyo sishaka kubyigisha nkuko ndabikubwiye iyo ni nka rezi ubundi rubirimbika ni gute umuhungu n'umukobwa umusore n'umwigeme bogendana nk'abana b'Imana gusa mugabo bagendana kuko mugendana nibo muhurira muri kohari mugagenda muga nk'abana b'Imana ni gute bogendana nk'abavukana kuvukana ashobora kwambara n'ibutura bambara n'umupira abavukana barasangira abavukana bararyamana
n'abantu urumva ngo urubanza ngo urumva ngo moto yadupfiye ko turiko tupfa ku rubanza nabisigwa ko moto bapfiye ko muca muryamana sigwa ko muca musambana voilà nukuvuga ikire mukagera ku rwego mvuga muti ubu rero maze kukwiyumva mujana kwijana maze kuba nguru bavugwanje uzonyirinde nitukire bavuka kandi nzokwirinde imana tugeze mu rugo rwacu tumugisha ituye kunezerwa kubundi umugore hari wanezereza umugabo wiwe kandi umugabo hari wanezereza umugore wiwe uye n'ikintu bari umurahu mugabo murahu namyenda upivira ubusore n'inkumi kurugarama rw'ibitoki urugarama rw'ibitoki iruta ruforomoje rukuramwo mu buhiye umurandurana umutima mugana namwe murayiforomoza bakobwa biforomoza mu kwambara ubusa akanazingwa akagenda ko nimba afise taye nziza avuga ati coma bakayibona mugara uwundi muntu nayo yikakeranya kubera impuzu wambaye ati coma nkazoyibona wende ndeye uwo ni wo mubi mugabo nufukura bakagufukura canke ukifukurira ni kibazo nukuvuga urugarama umaze kurufukura icyo kwandika kandi igihubu ugasanga igitoki wagicumisa icyo wafukuje ni kandi nawe utagituritse kuko burya kigera gusa ngo gise na John cyaramaze gusha neza cyarahiye nukuvuga ikintu gikwani gike tusanga ahantu baforomoje hari ifira hari ubwirabure wagitaritse gisa no kwatsi rubisi cyo bwiguze gusha na John indani ugasanga ni blackers plaisir cyangwa kira blackers ni plaisir ncyahiye wazanje ahubwo aho gusha cyazanye fira urabye nabi n'inyozeka akora nakamuna kakozwe n'ugaruka k'uyu munsi kitwabaza mukabi